פיין. סאו, אונז גיימיר אביסל צוריק גיין צו די נעכטיגע דף, ווייל ווייל ס'איז א איין לאנגע המשך, כ'ווייס, סאו לאמיר לאמיר מ'גייט עס שנעל איבערגיין, און מ'גייט, נישט די גאנצע דף, די לעצטע שטיקל נאר, און אזוי גייט מען אריינציען די היינטיגע דף. זאגט די הייליגע גמרא, דף ס"ב עמוד ב', בערך צען שורות פון אונטן, דבי רבי ינאי יספי פירות שביעית מעניים, יא, די אין די ישיבה פון רבי ינאי האט מען פארבארגט פירות שביעית פון עניים, ופרעי להו בשמינית, דאס הייסט די עניים האבן געהאט פירות שביעית, און זיי האבן געוואלט טון א חסד פאר די עניים, ס'גייט קומען זמן ביעור, איך מיין נאכאמאל אפילו די עניים מעגן האבן, אבער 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 אפילו עניים מעגן האבן נאך זמן ביעור מעגן זיי האבן פירות, אבער זיי קענען זיי קענען עס נישט פארקויפן, זיי קענען נישט מאכן געוויסע זאכן דערמיט, סאו געוואלט די עניים זאלן מער פארדינען, איז האט ער געזאגט אז פאר די עניים זאלן זיי געבן יעצט פירות שביעית און זיי גייען צוריק צאלן פון פירות שמינית. יא, אתו אמרו ליה לרבי יוחנן, זענען יא, גוטע מענטשן קומען זאגן פאר רבי יוחנן, אמר להן, מענטשן מיינען לשם שמים, אמר להו יאות הן עובדין, זיי האבן געהאט טענות צו רבי יוחנן אז וואס? אז basically זיי פארדינען דא פון שמיטה פירות, ווייל זיי נעמען שמיטה און זיי צאלן צוריק פון פירות שמינית, האבן זיי האבן זיי האבן זיי געמאכט די עניים פארדינען. אמר להן יאות, האט רבי יוחנן געענטפערט יאות הן עובדין, וכנגדן באתנן מותר, ביי אתנן זונה זעט מען אויך אז אזא זאך איז מותר, תניא האבן געלערנט נתן לה ולא בא עליה, ס'איז דא א איסור אין די תורה אז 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 איינער וואס געבט אוועק א שעפעלע פאר א זונה, דאס הייסט א אתנן זונה, קען איך נישט נוצן די שעפעלע שפעטער פאר א קרבן, ס'איז אסור, און וואס געשענט אזוי, נתן לה ולא בא עליה, בא עליה ולא נתן לה, אתננה מותר. יא, סאו קודם גייט די גמרא צונעמען די ברייתא, נתן לה ולא בא עליה, פשיטא, כיוון דלא בא עליה, ער האט נאכנישט געטון די עבירה, מתנה בעלמא הוא דיהב ליה, גייט ער plain א מתנה, איז ממילא פארוואס זאל עס נישט זיין אסור? ותו, פארוואס זאל עס זיין אסור? יא. ותו בא עליה ולא נתן לה, אז ער האט געטון די עבירה נאכדעם און ער האט עס נאכנישט געגעבן, הא לא יהב ליה ולא מידי, ס'איז נישט קיין אתנן זונה. וכיוון דלא נתן לה, מאי אתננה מותר, וואס איז שייך אתננה מותר? אלא הכי קאמר. נתן לה ואחר כך בא עליה, או בא עליה ואחר כך נתן לה, אתננה מותר. יא, סאו דו האסט אז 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 נתן לה אדער נאכדעם בא עליה, בא עליה ונתן, יא איז אתננה מותר. פרעגט די גמרא, נתן לה ואחר כך בא עליה, וכי בא עליה, ליחול עלה איסור אתנן למפרע. יא, אסאך נאכנישט געגעבן, ער האט עס געגעבן פון פארדעם, און ער האט נאכנישט געטון די עבירה מיט איר, סאו ווען ס'איז ווערט בא עליה, איז דעמאלטס חל, פארוואס האסטו געגעבן די שעפעלע? וואס א חילוק צו עס געטון היינט צו מארגן צו אין א וואך ארום, די שעפעלע איז געווען א payment פאר די פאר די עבירה, סאו דאס איז א אתנן זונה. אמר רבי אלעזר, כשקדמה והקריבתו, זי האט מקריב געווען, זי איז געקומען זי האט מקריב געווען די בהמה, יא, סאו במילא יעצט ווען ס'איז געטון די עבירה, איז שוין נישטא קיין אתנן זונה, ווייל ווען זי האט עס מקריב געווען איז נאכנישט געווען קיין אתנן זונה. וואס הייסט ווען ס'איז יא דא? אה, סאו די גמרא גייט פרעגן וויאזוי האט עס געקענט מקריב זיין, היכי דמי, אי דאמר ליה קני לך מעכשיו, ער האט געזאגט אז עס איז קונה פון יעצט, פשיטא דשרי, דהא ליתא בשעת ביאה, עס איז נאכנישט געווען, פארוואס זאל עס נישט זיין אזוי ווי דו זאגסט, יא? כ'הער. פיין, אבער דאס איז, יא, okay, okay, די שאלה צו ס'איז א, צו ס'איז א, יא. דליתא בשעת ביאה, יא, אז ס'איז נישט געווען, פיין, מ'דארף נישט זאגן, מתנה בעלמא דיהב ליה. יא, ס'איז א שאלה צו איך זאג צו צו מ'איז גורס די מתנה בעלמא דיהב ליה אדער נישט. פיין, על כל פנים, די שאלה איז צו די ווארט איז אז ס'איז נישט געווען די בשעת ביאה, צו ס'איז נישט געווען נקנה בשעת ביאה. ואי דלא אמר ליה קני לך מעכשיו, אויב ער האט נישט געזאגט קני לך מעכשיו, היכי מצי מקריב, וויאזוי קען זי עס מקריב זיין, ואיש כי הקדיש את ביתו קדוש, אז עס דארף זיין, עס דארף זיין, עס דארף באלאנגען פאר איר. יא, אמר רחמנא, מה ביתו ברשותו, אף כל ברשותו, אלא דאמר לה, להוי גבך עד שעת ביאה, זאל זיין ביי דיך ביז שעת ביאה, דעמאלטס זאל עס קונה זיין, ואי מצטרך לך קני מעכשיו. אויב די דארפסט, סאו יעצט איז שוין א שטיקל א בוי, איך ווייס נישט, ס'איז יא אירע, ס'איז נישט אירע, למעשה האט ער עס געגעבן, האט עס נאכנישט מקנה געווען, נאכנישט מקנה געווען ביז שעת ביאה, יא, און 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 ממילא דעמאלטס איז עס אפשר יא א פראבלעם, אדער ניין, אז וויבאלד ער זאגט קני מעכשיו ווען זי איז מקריב. יא. סאו די גמרא זאגט, סאו. סאו כ'האב געוואלט זאגן א שטיקל רמב"ן, די וואס האבן געזאגט לא תביא אתנן זונה, יא? ס'איז סתם צו פארשטיין די וואס גייט דא פאר. זאגט ער הזונות יעשו באתנן שלהם מצוות, יא, חשובות לכפר על חטאתן, די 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 זונות טראכטן זיי גייען דאס, מ'גייט מכפר זיין חטאתן, כמו שכתוב רבותינו במשל שלהן גייפות בתפוחים מפלגות בבישא, זיי זיי כאילו זיי, בקיצור זיי נעמען די זיי זיי נעמען די, זיי מאכן א זיי מאכן א חשבון. ס'איז א גוטע זאך די עבירה, ווייל בעצם בין איך, געב איך, געב איך פאר הקדש, יא, ס'איז. זי האט גארנישט אויפגעטון, יא. יא, לכך אסרה תורה אתנן לכל נדר כי עתה יוסיפו לחטוא בהן. אז כ'זאל זאגן אז אתנן איז מותר, אז זיי זינדיגן נאך, אז די תורה געזאגט אז ניין, איך וויל נישט א זאך וואס קומט פון אן עבירה דארף מען, איז נישט קיין, קען מען נישט טון קיין מצוות מיט. ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין, נישט קיין טיט פאר טעט דאס. ניין, ס'איז אויב ס'איז דירעקט, אויב ס'איז, פארקערט, אויב ס'איז נישט קאמפליקעיטעד, זאל זיין מותר. דא רעדט מען דאך אז ס'איז מותר. סאו, סאו וואס זאל אויסקומען אז ס'איז מותר? אז זי האט עס געגעבן, און בשעת זי האט עס מקריב געווען איז נאכנישט געווען די עבירה, און שפעטער געשען די עבירה זאג איך אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, די זעלבע זאך דא ביי פירות שביעית. ווען זיי עסן די פירות שביעית איז נאכנישט דא קיין פירות שמינית וואס זיי האבן צוריק געצאלט מיט, ס'נאך, מ'רעדט דאך נישט פון, ווען זיי צאלן צוריק פירות שמינית איז נאך שוין נישט דא די פירות שביעית, שוין די עבירה איז שוין נישט דא, כ'מיין נישט עבירה, די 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 זאך וואס וואלט געווען איסור איז שוין נישט דא, איז עס ממילא איז עס מותר. פיין. בעי רב אושעיא. קדמה והקדישתו מאי. זי האט עס נאכנישט מקריב געווען, זי האט עס פלעין מקדיש געווען. כיוון דאמר מר אמירתו לגבוה כמסירתו להדיוט, כמאן דאקריבתיה דמי, או דילמא השתא השתא מיהא קאי ואייתי בעיניה. יא, זי האט עס מקדיש געווען, זי האט עס נאכנישט מקריב געווען. סאו די שאלה איז אזוי, הייסט עס מקדיש געווען אז ס'איז שוין באלאנגט שוין אין הקדש, און ממילא יעצט ווען זיי טוען די עבירה איז נאך איז שוין נישט חל די אתנן זונה ווייל ס'איז שוין נישט אירע, יא זי האט עס אוועק געגעבן, ס'איז גראדע שפעטער די אחרונים רעדן ארום וואס געשענט אויב זי פארקויפט עס, יא די גמרא רעדט נישט וועגן דעם, באט באט ס'איז מקדיש געווען, יעצט אדער די צד איז אז בעצם איז נאך אין איר רשות, זי האט עס מקדיש געווען ס'ליגט נאך דא, ס'איז נאך אירע, זי גייט עס נאך ברענגען אלס א קרבן, איז קען יא חל זיין די אתנן זונה איסור. סאו דא איז אן איבעיא, פרעגט די גמרא, ותיבשא דרבי אלעזר, דאמר רבי אליעזר, דאמר רבי אליעזר, שקדמה והקריבתו דווקא הקריבתו, אבל הקדישתו לא. יא, ער זאגט קלאר, ער האט עס מקריב געווען, נישט ער האט עס מקדיש געווען, וואס זאגט די ווערטער? כשקדמה והקריבתו, ער האט עס מקריב געווען. סאו, אבוויעסלי איז ער האט עס מקדיש געווען, איז יא א פראבלעם, איז יא, האט יא דין פון אתנן זונה. זאגט די גמרא לא, דרבי אליעזר גופא קמיבעיא ליה. מאי מיפשט פשיטא ליה דרבי אליעזר דהקריבתו דווקא אבל הקדשתו לא, דאיתא בשעת ביאה או דילמא הקריבתו פשיטא ליה והקדשתו מספקא ליה תיקו. נאכאמאל רבי אליעזר זאגט הקריבתו פיין ווייל דאס איז פשוט. די שאלה איז וואס האט רבי אליעזר געהאלטן לגבי הקדשתו איך ווייס נישט. קען זיין געזאגט הקריבתו פלעין ווייל דווקא הקריבתו און נישט הקדשתו אדער געזאגט הקריבתו ווייל דא איז ער זיכער און דארטן איז ער נישט קלאר. סאו ס'איז א קען זיין רבי אליעזר געהאט די זעלבע בעיא וואס רב אושעיא האט ממילא תיקו. זאגט די גמרא בא עליה ואחר כך נתן לה אתננה מותר, יא, אונז האבן געהאט אין די אין די די ברייתא, אונז האבן געברענגט אז בא עליה ואחר כך נתן לה אתננה מותר, ורמינהי בא עליה ואחר כך נתן לה אפילו מכאן עד שלש שנים אתננה אסור, א אפענע ברייתא פארקערט, וואס זאגט אז בא עליה און ער געבט איר די אתנן אפילו ביז דריי יאר שפעטער איז די אתנן אסור. אמר רב נחמן בר יצחק אמר רב חסדא, לא קשיא, הא דאמר התבעלי לי בטלה זה, הא דאמר לה התבעלי בטלה סתם. אויב זאגט ער איר אז מיט די שעפעלע גיי איך דיך צאלן, נישט יעצט, שפעטער, יא, איז אפילו טאקע ביז דריי יאר שפעטער, דאס הייסט אזוי, ווייל די שעפעלע איז אן אפותיקי, די אפותיקי איז עס כאילו איז אלמאסט אירע. אבער אויב זאגט ער טלה סתם, ער ווייזט איר א באנטש שעפעלעך, איך גיי דיך געבן פון איינע פון די שעפעלעך גיי איך דיך געבן, איז עס איז עס נישט דאס. וכי אמר לה בטלה זה, מאי הוי? אפילו אויב מ'זאגט ער זאגט יא בטלה זה. וואס איז די פראבלעם? מחוסר משיכה, איך האב נאכנישט געמאכט קיין משיכה. יא, איז איז זי האט נאכנישט קונה, די אפותיקי איז נישט גענוג שטארק צו זאגן אז זאל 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 זיך כאפן א אתנן זונה. וויאזוי ווערט עס אירע? זאגט די גמרא, בזונה עבודת כוכבים, דלא קניא במשיכה. סאו וואס געשען דא? די מעשה עבירה איז אזוי ווי כסף. אזוי ווי ער געבט איר, אזוי ווי זי, זי צאלט אים פאר די שעפעלע. וויאזוי צאלט זי אים פאר די שעפעלע? מיט די מעשה עבירה. סאו, א גוי'טע וואס איז נישט קונה במשיכה, איז נאר קונה במעות, איז מיט די מעשה עבירה איז זי גלייך קונה געווען די שעפעלע, דעמאלטס געשען די קער, זאגט ער בטלה זה, און מיט דעם מעשה געשען די טלה זה, איז דארטן געשען די אתנן זונה גלייך אויפן פלאץ. יא, איז אבער אויב זאגט ער טלה סתם, איז אפילו מיט די מעות האט ער נאכנישט גארנישט קונה געווען, יא? די חידוש איז אז איך זאג נישט ברירה, באט יא. יא, סאו מ'רעדט דאך דא בא עליה ואחר כך נתן לה. יא? סאו ער געבט, ער דארף איר זאגן פון פארדעם בא עליה ואחר כך נתן, און נאכדעם, ער זאגט איר פון פארדעם איך גיי יעצט באקומען די שעפעלע בא עליה, און נאכדעם געבט ער איר די שעפעלע, נישט ער געבט איר די שעפעלע פארדעם, דאס איז דאך. ואיבעית אימא לעולם בזונה ישראלית, כגון דקאי בחצירה. אי דקאי בחצירה. כגון דקאי בחצירה, דקאי בחצירה, ממילא איז טאקע נישטא קיין קנין משיכה, און ס'איז נאך נישטא קיין קנין כסף ארבעט נישט ביי א איד, על כל פנים, יא, איז איז כגון דקאי בחצירה, ואי דקאי בחצירה, בא עליה ואחר כך נתן לה, יא, אויב ס'איז בחצירה איז איז הא קניא לה, איז שוין קונה געווען, ס'איז נישט בא עליה ואחר כך נתן לה. ער האט איר געגעבן פון פארדעם. לא צריכא דשוינהו ליה אפותיקי, דאמר ליה אי מייתינא לך זוזי מכאן עד יום פלוני מוטב. ואי לא שקלי ואתננך, דא איז ממש אן אפותיקי, דער פריער איז געווען אזוי ווי, דא זאגט ער אזוי, אז אויב גיי איך דיר געבן געלט ביז יענע ביז יענע טאג איז גוט, אז נישט גיי גייסטו נעמען דאס ואתננך, דאס איז שוין א אפותיקי ממש ער קען דאס איז ממילא איז עס איז עס איז עס איז עס אזוי ווי איז עס אתנן זונה, יעצט כאפט זיך אן ממש אויף די שעפעלע כאפט זיך אן אתנן זונה. מתיב רב ששת, אומר אדם לחמוריו ולפועליו, לכו ואכלו בדינר זה, צאו ושתו בדינר זה, ואינו חושש, איין סעקונד, מוז שוין זען וואס איז חושש, לאמיר לאמיר אויסרעדן, אזוי, א מענטש זאגט פאר זיינע ארבעטערס, יא, וואס זענען גוים אדער עם הארצים, און ער זאגט דא האסטו צען דאלער, גיי קויף דיך א סענדוויטש, יא, און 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 זאגט די גמרא אז איך קען עס טון, ווייל אינו חושש לא משום שביעית ולא משום מעשר ולא משום יין נסך. so די די קודם לאמיר אזוי, משום מעשר, איך האב נישט מורא אז זיי גייען קויפן פירות המעשר, זיי גייען קויפן פון אן פון עם הארצים וואס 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 האבן נישט אפגעש איין סעקונד, שוין צוריק קומען צו שביעית, יא יא זיי גייען קויפן פירות המעשר, אדער גייען זיי גיין קויפן יין נסך, יא יין נסך איז אסור בהנאה, so וואס געשענט דא נאכאמאל, געשענט אז ווען די פועלים טרינקען די יין נסך, יא איז איז אזוי ווי ער גייט ער האט אים געגעבן א דינער. ס'איז יא, so די ווארט איז אז ער איז שולדיג עסן פאר זיין פועלים. ער זאגט פאר די פועלים ער גייט זיי געבן עסן. so ווען ער געבט, ווען זיי טרינקען די יין נסך איז אזוי ווי די, ער האט געבארגט א דינער פאר די חנווני, די חנווני, נישט געבארגט, געגעבן א דינער פאר די חנווני, די חנווני האט אים געגעבן יין נסך און ער געבט די יין נסך פאר די פועלים. יא? so ער האט הנאה, ער האט ער האט הנאה דא פון א איסור. און ממילא איז א פראבלעם זעלבע זאך מיט מעשר. so שביעית איז אביסל מער complicated. תוס' לערנט מיט די פשוט'ע פשט אזוי ווי אזוי ווי מעשר און יין נסך, די זעלבע זאך, אז זיי קויפן פירות שביעית. יא, די יא, זיי קויפן, די פראבלעם איז זיי קויפן פירות שביעית. רשי לערנט אז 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 די פראבלעם איז די געלט איז חליפין די פירות שביעית. ס'איז אביסל מער complicated רשי פשט, אבער רשי, תוס' לערנט די זעלבע וועג אזוי ווי מעשר און און יין נסך, so קען מען מיטלויפן מיט די מיט די פשט, יא. וויאזוי? זיי קויפן פירות מעשר. מען טאר נישט, ס'איז אסור. דאס איז תוס' פשט, רשי לערנט נישט אזוי. וואס הייסט, רשי לערנט אז די פראבלעם איז אז אין מוסרין דמי פירות שביעית לעם הארץ יעצט מיט די פראבלעם איז די געלט וואס ער געבט דא פאר די חנווני מ'טאר נישט קויפן, ער געבט אים פאר מער ווי דריי סעודות איז יא. פיין. לאמיר גיין ווייטער. איז על כל פנים, זאגט ער, פיין, ער האט געזאגט אז ואם אמר להם צאו ואכלו, אה פיין, יעצט ואם אמר להם צאו ואכלו, ואני פורע, צאו ושתו ואני פורע, חושש משום שביעית משום מעשר משום יין נסך. דאס הייסט אויב געבט ער די געלט פון פאראויס, זאגט ער איך האב נישט קיין פראבלעם, ס'נישט קיין חשד, ס'איז גארנישט דא, ס'איז גארנישט דא wrong, זיי גייען טון, ער האט זיי געגעבן די געלט, און יעצט ווען זיי עסן די יין נסך, זיי עסן די פירות שביעית, זיי עסן די פירות מעשרות, איז האט גארנישט מיט די באלעבאס, so ער האט נישט קיין הנאה פון קיין איסורים, ווייל ער איז שוין done, זיין transaction איז שוין done. אבער אויב זאגט ער, גייטס בארגטס און איך וועל צאלן די דינער, so יעצט איז שוין א פראבלעם. יא, צאו ושתו, אויב זאגט ער, ואם אמר להם צאו ואכלו ואני פורע, צאו ושתו ואני פורע, חושש משום שביעית משום מעשר משום יין נסך. אלמא, כי קא פרע, דמי איסור קא פרע. וואס איז די פראבלעם דא? ווען זיי האבן געגעסן די סענדוויטש איז שוין done, יעצט ווען ער קומט צאלן די צען דאלער פאר די חנווני, איז שוין נישטא די איסור. אונז האבן געשמועסט דא ביי דמי שביעית, וואס איז געווען די מעשה פון די בי רבי ינאי, אז זיי קומען געבן פירות שמיטה, פירות שביעית, און ער געבט זיי צוריק פירות שמינית, ביי די time ער געבט צוריק די פירות שמינית איז שוין קיין פירות שביעית נישט דא. די זעלבע זאך דא, ווען ער קומט אפצאלן די דינער פאר די חנווני, איז די איסור שוין נישט דא, so וואס איז די פראבלעם? הכא נמי כי קא פרע דמי איסורא קא פרע, תרגמא רב חסדא, בחנווני המקיפו, דמשתעבד ליה, דכיון דאורחיה לאקופיה קני ליה דינר גביה. ער רעדט דא פון א חנווני וואס ער קויפט אייביג פאר, ער האט שוין א account ביי די חנווני, און יעדעס מאל ער נעמט ביי חנווני צו, ער צאלט אים קיינמאל נישט ווען ער גייט צו די דאס, ער שרייבט אייביג אראפ, און איינמאל א חודש קומט און ער צאלט אפ זיין bill, און די חנווני איז שוין צוגעוואוינט דערצו, ס'איז ער איז שוין צוגעוואוינט דערצו, די חנווני איז שוין צוגעוואוינט דערצו, so ווען ער קומט און נעמט, ווערט עס גלייך זיינס, ס'איז נישט אזוי ווי ער דארף ווארטן פאר די דינער, ער פארלאזט זיך אויף אים אז ער גייט אים געבן די דינער, ווייל ער איז זיך משתעבד מיט די דינער. so, ס'איז נישט אזוי ווי ווען זיי עסן די איסור, און ווען ער קומט צאלן איז די איסור שוין נישט דא, ווען זיי עסן איסור איז אזוי ווי ער האט שוין געצאלט, ווייל ווייל די חנווני איז צוגעוואוינט און ער האט עס אוועקגעבארגט אויף אזא אופן וואס ער האט פארזיכערט ביי זיך אז ער גייט באקומען זיין געלט. און ביי ביי די בי רבי ינאי איז נישט אזוי פארזיכערט, תוס' לערנט עס גייט בתורת ערב, but יא. ניין, די בי רבי ינאי איז די מעשה פון די שמיטה. יא, די פירות שמיטה. דכיון דאורחיה לאקופיה קני ליה דינר גביה. אבל חנווני שאינו מקיפו, מאי, מותר. פרעגט די גמרא, אי הכי אדתני צאי ואכלי בדינר זו צאי ושתי בדינר זו, ליפלוג וליתני בדידיה, בדידה, במה דברים אמורים בחנווני המקיפו דמשתעבד ליה, אבל חנווני שאינו מקיפו מותר, גיי, וואס גיי, יא, גיי מיט די זעלבע מעשה, וואס זאגסטו אז איך געב אים א דינר פון פארדעם, איז יא דאס דאס איז א גרינגערע מעשה פאר כ'האב אסאך א גרעסערע חידוש, ער געבט אים די דינר נאכדעם, און בעצם עסט ער פון פירות שביעית וואס ער דארף יעצט באצאלן, ס'ווענדט זיך צו די חנווני איז א חנווני המקיפו און ממילא איז ער פארלאזט זיך אויף אים איז אזוי ווי שוין יעצט עסט ער זיין פירות איסור, אדער ניין ס'איז אזוי ווי אן הלוואה און דעמאלטס אז ער געבט אים די דינר שפעטער און די איסור איז שוין נישט דא, א מורא'דיגע חידוש ער קען אים יעצט באצאלן און ס'נישט קיין פראבלעם. ועוד, חנווני שאינו מקיפו, מי לא משתעבד, והאמר רבא אומר לחבירו תן מנה לפלוני, ואקני כל נכסאי, ואקני כל נכסאי לך, קנה מדין ערב. ער זאגט פאר זיין חבר, געב א מנה פאר יענעם, יא, און איך בין מקנה פאר דיך מיין גאנצע נכסים, כאילו איז משועבד, מיין גאנצע נכסים איז משועבד פאר די מנה. איז איז אפילו ער האט נישט קיין שום הנאה דא, יא, און יענער געבט די, יענער געבט די מנה, איז ער, איז ער קונה מדין ערב. סאו, וואס איז מיט די, דא איז נישט קיין חנווני המקיפו. וואס קומסטו מיך ענטפערן אז ביי חנווני המקיפו, און וועגן דעם, און וועגן דעם איז, וועגן דעם איז ער משעבד זיין גאנצע זאך, און וועגן דעם מיט די דינר איז א פראבלעם דא ווען ער צאלט אים אפילו די איסור איז שוין נישט דא ווייל ער האט זיך משתעבד געווען בחנווני המקיפו, ס'האט גארנישט צו טון מיט חנווני המקיפו. יעדער מענטש וואס זאגט אז איך געב געב געלט פאר יענעם, יא, און איך וועל דיך צוריק באצאלן, איז זיך משעבד מיט דין ערב, עס איז די זעלבע זאך, סאו ס'קען נישט זיין דאס די תירוץ. אלא אמר רבא, לא שנו מקיפו ולא שנו שאינו מקיפו, אף על גב דמשתעבד ליה, אף על גב דמשתעבד ליה, כיוון דלא מייחד שעבודיה, לא מיתסר. יא, ווילאנג איך נישט מייחד די שעבוד, ווערט עס אסור, סאו פארקערט. יא, גייט צוריק, ס'נישט דא, אפילו חנווני המקיפו מאכט עס נישט בעסער, על כל פנים ערגער, צו זאגן אז יעצט זאל עס זיין אסור. יא, ער איז ער איז משעבד, און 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 וויבאלד די איסור איז שוין נישט דא, איז עס דאן, ווען ער קומט אים באצאלן, ווען ער קומט באצאלן די דינר, די איסור איז שוין נישט דא ווייל זיי האבן שוין אויפגעגעסן די סענדוויטש, יא, איז גייט מיך נישט אן אז עס איז חנווני המקיפו, ס'מאכט עס נישט מער א שעבוד ווי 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 סתם אזוי. אלא הכא אמאי חושש משום שביעית, הא לא מייחד שעבודיה, יא, אויב אזוי, יא. לא מייחד שעבודיה הכא, אמר רב פפא, כגון שהקדים לו דינר. אז ער האט אים געגעבן די דינר פון פארדעם. יא, ער האט אים געגעבן די דינר פארדעם. אה? ער האט געגעבן די דינר פאר די חנווני פארדעם. סאו יעצט ווען ער געבט זיי די דמי יין נסך, און ער געבט זיי די יין נסך די שביעית אדער די פירות, יא, איז עס, איז ס'איז אזוי ווי ער האט שוין געגעבן, ס'איז נישט, ס'איז נישט אז די איסור איז נישט דא ווען ווען ער באצאלט, ער האט שוין באצאלט פאר די איסור איז געקומען, סאו יעצט ווען זיי עסן עס איז ממש זיין אוצר, ס'איז איסור פון די באלעבאס. סאו דארטן געבט ער די דינר פאר זיי, און דא ענדיגט ער זיך. דא געבט ער די דינר פאר די חנווני פון פארדעם, און זיי קויפן אויף די חשבון. סאו דארטן איז דא א איסור, יא, ווייל ער האט עס געצאלט דערפאר, ער האט געצאלט פאר די חנווני, די חנווני צאלט צאלט צוריק, די חנווני, ער געבט געלט און די חנווני צאלט צוריק מיט איסור. יא, די חנווני צאלט צוריק מיט איסור, עס איז א פראבלעם. אויב געבט ער די געלט פאר די פועלים און די פועלים קויפן, דעמאלטס איז ער אינדרויסן פון די פיקטשער. אבער אויב האט ער געגעבן געלט פאר די חנווני, די חנווני געבט זיי, איז נישט אזוי ווי די איסור איז נישט דא ווען ער באצאלט, ווייל ער האט שוין באצאלט פון פארדעם. פרעגט די גמרא אבער עס שטימט נישט מיט די ווערטער. אמר רב כהנא מיתזנא לשמעתיה קמיה דרב זביד מנהרדעא, רב כהנא זאגט די מעשה פאר רב זביד מנהרדעא, אמר ליה אי הכי אדתני צאי ואכלי צאי ושתי ואני פורע, צאי ואכלי צאי ושתי ואני מחשב מיבעי ליה, יא, ער גייט נישט באצאלן ער האט שוין באצאלט, ער דארף נאר מאכן די חשבון מיט אים וויפיל איז אים שולדיג וויפיל נישט, באט באט געגעבן האט ער שוין פון פארדעם. אמר ליה תני טאקע לערן אזוי צאי ואני מחשב, גיי און איך וועל שוין אויסרעכענען. רב אשי אמר, רב אשי זאגט כגון שנטל ונתן ביד, רב אשי גייט נאך א סטעפ ווייטער, נישט אז ער האט אים געזאגט אז איך האב דיר געגעבן די דינר פון פארדעם און נאכדעם באצאלט ער, נאר דער באלעבאס קומט אליינס און ער נעמט פון די פירות פון די חנווני און ער געבט פאר זיי, און נאכדעם באצאלט ער אים, יא? סאו דאס איז שוין ממש אן איסור, דא איז געשען יא, דאס איז שוין ממש אן איסור וואס געשען, כגון שנטל ונתן ביד. אמר ליה רב יימר לרב אשי, אי הכי אדתני צאי ואכלי צאי ושתי, טלי ואכלי טלי ושתי מיבעי ליה, יא ער געבט דאך אים דירעקט, נישט גיי און עס, ער איז דארטן, ער שטייט דאך דארטן, ער געבט דאך אים. אמר ליה טאקע תני, לערן, טלי ואכלי, טלי ושתי, און ממילא וועגן דעם איז עס אסור, יא? סאו, אגעין, נאכאמאל, בקיצור, זיי האבן געהאט געזאגט אזוי, פירות שביעית פון רבי ינאי, האט, האבן זיי געקומען, זיי האבן גענומען פירות, די עניים האבן געגעבן פירות שביעית, און רבי ינאי האט זיך משתעבד געווען, יא, צו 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 מיט דין ערב צו נישט, צו צו אליינס, בקיצור, רבי ינאי האט זיך משתעבד געווען צוריק באצאלן מיט די פירות שמינית. זאגט די גמרא, רבי יוחנן זאגט אז ס'נישט קיין פראבלעם, פארוואס איז נישט קיין פראבלעם? וויבאלד די, ביי די טיים ס'קומט צו באצאלן פירות שמינית איז די איסור שוין נישט דא, א ראיה פון אתנן זונה, אתנן זונה זעה איך אז וואס אויב ער זאגט איר אז אז נטל לה ואחר כך בא עליה, איז דא א וועג וויאזוי ס'איז מותר, ווייל אפילו ער זאגט קני מעכשיו, און נישט אינגאנצן קני מעכשיו, ער זאגט קני מעכשיו אבער אבער נאר אויב דו דארפסט עס, נאר אויב דו דארפסט עס אז נישט וועט עס זיין קונה וזה, סאו בעצם וואלט עס למעשה ווען זי איז עס מקריב איז נאכנישט געשען דא קיין עבירה, יא, און שפעטער ווען זי באצאלט אים אזוי ווי איז שוין נישט דא די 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 אתנן איז שוין נישט דא, סאו ס'ווערט נישט קיין אתנן. יא, איז האסטו ממש א ראיה. האט די גמרא געפרעגט פון די מעשה פון חנווני, ביי חנווני זעה איך אז וואס, אויב זאגט ער פאר זיי אז גייטס קויפן פון די חנווני פירות, יא, און זיי קויפן יין נסך לאמיר זאגן, און שפעטער קומט ער און באצאלט, יא, איז זאגט ער אז ס'איז אז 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 ס'איז אז ס'איז אסור. יא, ס'איז אסור. פארוואס איז אסור? לכאורה די איסור איז שוין נישט דא ביי די טיים ער קומט צו באצאלן. האט מען געהאט אין דעם דריי תירוצים, אדער ווייל דער חנווני איז זיך משתעבד פאר אים, ער קען אים זייער גוט און ער בארגט אייביג אזוי, סאו ממילא איז שוין אזוי אזוי ווי שוין באצאלט געווארן. און רבא האט דאס אפגעפרעגט אז בעצם איז נישט דא א גרעסערע שעבוד מיט דעם וואס איינער איז זיך משתעבד ווי נישט. האט רבא געענטפערט אז וואס אז ער האט אים געגעבן די געלט, רב פפא געענטפערט אז וואס ער האט אים געגעבן די געלט פון פארדעם, ער האט אים געגעבן די געלט פון פארדעם יעצט אז זיי קומען עסן איז האט ער ממש אפגעצאלט די איסור מיט זיין געלט, יא ס'איז ס'איז ממש דא בעין אזוי ווי, און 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 איי די גמרא זאגט איי די ברייתא האט געזאגט צאי ושתי ואני פורע, עס דארף זיין צאי ושתי ואני מחשב. יא, איך גיי אויסרעכענען. און די דריטע תירוץ איז געווען פון רב אשי אז דער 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 באלעבאס שטייט ממש דארט און ער געבט מיד פון די חנווני צו די פועלים און וועגן דעם ווערט עס אסור, און דאס איז נישט קיין בכלל נישט קיין צוגלייך צו די צו די מעשה פון די בי רב ינאי. סאו און וועגן דעם און וועגן דעם איז עס אסור. איי ס'שטייט איי ס'וואלט געדארפט שטיין טלו ואכלו טלו ושתו, אין הכי נמי שטייט טלו ואכלו ושתו. סתם צוגעלייגט צולייגן א אינטערעסאנטע זאך, סתם צום גערעדט וועגן א וועגן א זונה ישראלית יא. סאו, נאכאמאל, מ'זעט אז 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 מ'האט זיך געמוטשעט מיט דעם אייביג, יא, דאס הייסט אפילו אפילו אין זמן בית איז אייביג געווען א פראבלעם. סתם, א אינטערעסאנטע דאס, א אינטערעסאנטע זאך, א אינטערעסאנטע זאך אין היסטערי. ניין, בלעם איז נישט געווען קיין זונה ישראלית, נאר זונה ישראלית. סאו, אין די אין אין די לעיט עיטין האנדרעדס, ערלי ניינטין האנדרעדס, ווען די אידן האבן אנגעהויבן צו קומען פון יוראפ קיין אמעריקע, יא, איז געווען אסאך אידן געגאנגען קיין סאוט אמעריקע אויכעט. איז עס האט זיך געמאכט א גרויסע ארגענעזעישן, עס איז געווען, עס האט געהייסן, שפעטער האט עס געהייסן צבי מגדל, צבי מגדל אזוי האט עס געהייסן, עס איז נישט קיין באקאנטע זאך, און און זיי האבן געברענגט, זיי האבן איינגענארט מיידלעך פון יוראפ צו קומען קיין אמעריקע, זיי האבן געשיקט כאילו בריוון פאר מיידלעך אין יוראפ אז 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 קום קיין אמעריקע און ס'איז דא כ'האב און ס'איז דא מענער פאר ענק, חתונה האבן און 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 האבן פרנסה וואטעווער, פאר ארעמע מיידלעך. און זיי געקומען מ'האט זיי, זיי האבן געברענגט קיין אמעריקע מ'האט זיי געמאכט פאר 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 זונות, מ'האט זיי כאילו זיי איינגעשפארט פאר זונות, אידן, היימישע אידן, היימישע איז געווען א ריזיגע ארגאניזעישאן, ס'האט זיך געצויגן פון בראזיל ביז, די עיקר די בעיס איז געווען אין בוענאס איירעס אין בראזיל, עס האט זיך געצויגן ביז אמעריקע, ביז אריין וואטעווער, ביז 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 ניו יארק, עס איז געווען אפשר 2000 מעמבערס פון די ארגאניזעישאן, עס איז געווען א ריזיגע אפערעישאן, מען פלעגט געברענגט נישט נארמאלע נומבערס פון מיידלעך, און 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 זענען געווען פרומע אידן. זענען געווען פרומע אידן, און מ'האט זיי נישט געלאזט, מ'האט זיי נישט אריינגעלאזט אין בית מדרש, ווייל די רבנים האבן זיך געשלאגן מיט זיי, סאו זיי האבן געמאכט אייגענע קהילות, זיי האבן געהאט א אייגענע בית החיים און א אייגענע בית מדרש, און דאס איז געווען די די, און נישט נאר דעם, די זונות אויך זענען געווען, האבן געוואלט קומען אין שול, מ'האט זיי נישט געלאזט קומען אין שול אויך נישט, און זיי האבן אויך געהאט אייגענע קהילות. ס'איז געווען, יא, און דאס, ביז ס'איז געווען איינע, איין, איינע פון די מיידלעך האבן זיך ארויסגעכאפט, זיי האבן צוגעכאפט, וואטעווער, זי זי האט זיי אונטערגעברענגט, זי איז געגאנגען צו די פאליס און דאס, האט נישט געהאט. זי האט אונטערגעברענגט די גאנצע ארגאניזעישאן. אינטערעסאנט איז דאס. גארנישט, געלט, זיי האבן געמאכט געלט. וואס איז געווען פרנסה, דאס איז זייער פרנסה זאל טון. יא, א איד האט פרנסה. נאכאמאל, ס'איז יא, אבוויעסלי נישט, אידן האבן א מורא'דיגע כח צו צוטיילן, יא, ווען ווען מ'דארף, ס'איז נישט ריכטיג, נאכאמאל מ'דארף ארבעטן אויף נישט אזוי צו זיין, באט אזוי, אינטערעסאנט דאס, אקעי, שכוח.